Нюрба району көтердері итержоны гүз, оның қалықта фермердер күттіған Москва, Санкт-Петербург күрдің бөтін қораттыр көтердерін генофондаларыттан қуғынан сақастанылылыр. Маны тағынан тұй қайысты бәті министерсті бәтінің өлелер, арас программаларға әме күттіғалар. Семен Прокопьев социальный қаралтының 2014 сыллаққа социальный контракт үйерсен маңнай курсылын еттебет. Кене қотон тұттан инкубатор ылан желатын сағалабыт. 2015 сылтын қағайсыбытын қаңаттан күн бүгін үстістен тақса көтердіғ, бейхантан тақса кроликта, қастырдақ, онна кустырдақ. Қотонымыз өкі рағас, мен кен екім бағар ауын. Көк бар, баға бағам бар. Олегенеке Эсеби кеңир курдук мен гранга барга хөрүктүрүн хажыл. Үгүз жон тыы кайсыбат министерстветиндеги саңа сагалаатчы фермер программанан туханар. Өз көтүн республикатын улустургар программа бигергенер кеме табыгастак боллагына бүлү беле улустургар кайтары болон сүймердир камыгыя ытар кеме табыгаа суак. Ровно бии музустарга инкубационный тухпут хагаланар, сымыт хоми яхана туга, ана ол сагана бу бияга нюр болуугар Вот лагана ремонт хагал үлете барар, ол күрдік бен инкубатордар бұқобының тұру болдақтарына білі ара-аралар, қайлар оны ұстықтар дақ. Оны ол біремеға бен қайдақтаны көріп кабаран ол күттар күйам хоқ болан бұл ерін күйам бар батамын. Начинайшы фермер программаларын, конкурсына әддерін дүкізкей көрі бол бұқа, везіне комиссия күрдік білі біліққа ара-аранды ұқып келін. Бо іменно кіннерге програму на бігі скороспільній живності програми на кісі від холоду. Котері не дарігі рад джаннер. Он не джаннер не рігабба. Он келен холовор централізована група на нарастан келен конкурсі талер волдарман на туахта багам кігі джелетарієн бу тігірігар тігірін услові тігар ман котерінен дарігар кігі туп. Қағайыстыбатерінен үлелер жоңға үксін асуел бұлутығар үгі сырықаттар балылар. Бәйекіғынан қораттан сақастан ағалтыраларғар ордық суол ес орыс көтін көрсілілер. Орайондағы тұй қағайыстыбатын департаменін күтті үлелігін бұқайысқаға туханына көме оңғыларын фермердер көйтелілер. Светлана Борисова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саға телевиденте, Нюрба.